Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji bi Naga manu laga age te ekta topic etu kobole mon hoi kena ahi ase. Apuni khan already etu thumbnail te etu dikhi loise. Etu tu hoile tu ekta sensitive topic ase, etu bi kobo pare. Kile mane bishi manu etu laga main root tu ki ase, etu na olai. Hoile bi aji moi etu ekta root tate para hi olaise naki, moi nijor research kuri kena bhabi kena pa laga etu Naga manu logote share kuri bole ase. Etu para viewers khan, apuni khan ki bhabi ase moi koa laga, apuni khan comment section te likhile bishi bhal hobo. Hosa ase na, tate para olaise na dusra jaga thake, apuni khan etu janile comment section te likhile bishi bhal hobo. Aru comment etu likhia time te ekta wise man, gentleman nishina likhile bishi bhal hobo. Khali moi laga channel etu nahoi, hoile bi alag alag social media te apuni khan likhibole time te ekta wise man nishina, ekta jania manu, ekta educated manu nishina likhile bishi bhal hobo. Aru apuni laga comments toh hoile meaningful thakibo nimite manu khan he etu sai kene hosa ase etu janibo pare laga nishina likhile bishi bhal hobo. Ekta pagala nishina, ekta dimag nathaka nishina, manu ke hurt kure laga words, aru etu manu lobo napare laga, aru etu jokes kure laga, etu khan nahoi na ekta meaningful comment kurile bishi bhal hobo hoina moi first etu ekta janai di ase. Moi aji kobole thaka toh hoile toh Tangkhul Nagas aru Nagaland of Nagas majote etu words conflict bishi hoi. Sob manu bi etu jani ase, moi ekla nahoi, social media platform alag alag jaga te etu words te likhi kene ekjun jun laga bia bia koi kena ja laga etu bishi jaga te dikhi ase. Etu nimite moi aji etu ki nimite eneka hoise, kote para etu suru hoise, aru kile etu khali etu Nagas of Nagaland aru Tangkhul Nagas he hoise, kile Poumai Nagas nahoi, kile Mao Nagas nahoi, kile Liangmai Nagas khan nahoi, kile Eastern Nagas khan nahoi, hoile bi khali etu Tangkhul Nagas aru Nagas of Nagaland majote eman conflict hua laga etu ki hisab para, kote para etu suru hoise, moi etu bisara time te moi aji etu pai kena ase. Etu viewers khan, apuni khan bhal para ekbar hunibi hoina moi etu ekta koi ase. Moi etu kobole toh hoile toh Naga political movement tate he base kuri kena kobole mon ase. Naga manu toh ekta sob bi mon mili kena, sob tribe bi mon mili kena independence etu lobo, etu he hobo hoi kena 1947 te 14 August te etu independence declaration kurise. Etu independence paise hoi kena hua laga nahoi naki, hoile bi ami khan bi ekta independence nation hobo hoi kena declare kure laga etu ase naki, moi etu bhabise. Aru 1951 Naga manu plebiscite loa laga etu bi sabi, voluntary ase. Kon manu independence lobo, freedom lobo, tahan impress kuribi hoi kena vote loi kena aha laga. Aru tate 99.9% paise, etu claim kurise. Hosa toh etu nahobo, hoile bi sob manu bi mon jor ase, etu laga hisab te ase. Aru eneka mon mili kena ekta goal, independence etu laga goal bisari kena mon mili kena kam kuri kena ahise. Hoile bi 1978, 79, 80 etu laga majote mon milibo napari kena ideology alag hoi kena Naga manu tate para fratricidal killing, kokai bhai majote mara mari, kata kati hua laga moikhan etu dikhibo parise. Bishi manu 1978, 79, 80 majote morise. Aru eneka hoi kena 1980 te NSCN etu suru hua laga etu dikhibo parise. Naga manu laga majote fratricidal killing hua toh hoile toh till ceasefire, Naga manu FNR khan ahi kena Naga brothers sister majote mara mari nakuribo hoi kena aha tate he etu Naga la kam toh chare laga etu dikhibo parise. Thousands of Nagas youth morise nijor laga hat te he. Aru etu NSCN laga leader toh kon thakise? Toh hoile toh Th Muivah thakise, Isak Chishi bi thakise, Khaplang bi thakise. Hoile bi tate leader toh kon ase, matha toh kon ase, boss toh kon ase hoile toh Th Muivah. Tai laga decision te bishi ja laga etu bi moikhan etu dikhibo parise. Aru etu sai kena aha time te tai laga ideology toh hoile toh olop alag hua laga, etu nimite he etu NNC toh split hua laga moikhan etu bi dikhibo parise. Th Muivah toh hoile toh ekta nationalist ase, moikhan etu sob jane. Tai bi ekta nation nimite, Naga nimite ekdom fight kurina aha manu ekta ase. moikhan etu kobo pare. Tai bia manu ase, etu moikhan etu kobo napare. Hoile bi tai laga idea, tai laga ideology, tai laga mon bitor te kiba ekta alag hoina thaka para enaka ulai dia laga ekta ase. Etia bishi manu bi moi ke question kuribo pare, kile Aisa Chishi ke koa nai, kile Khaplang ke koa nai, etu hobo pare. Hoile bi moikhan etu sai kena aha time te decision make, etu decision kuria toh hoile toh Th Muivah laga he bishi ja laga dikhibo parise. Kile mane NSCN laga toh hoile takhan etu communist type laga ase. Etu Gao Tochishi para etu koi dia laga etu dikhi ase. Moi NSCN laga constitution tu ki ase, moi etia tak bi dikha nai. Hoile bi olop din age te Gao Tochishi para NSCN laga constitution tai tu enaka ase koi dia laga etu dikhi ase. Etu nimite Naga manu toh hoile toh etu communist type toh khushi napai. Tate para etu takhan socialist halise hoi kene GB Gaoto para etu koise. Aru etu laga leader toh hoile etu Th Muivah etu he thakise. Aru tai toh hoile toh Tangkhul manu ase. Moikhan etu sob manu bi etu janise. Etu para moi etu laga case, etu laga issue para Nagas of Nagaland aru Tangkhul laga tribe toh conflict toh tate para ulaise na ki, moi etu bhabana ahi jaise. Kile mane etu fratricidal killing, Naga manu kokai bhai majo te mara mari hua toh hoile bishi hoise. Aru group group ekjon jon ke enaka mara mari hua time te moi example ekta kobo. Ami laga grandfather etu ekta group para mari dise hoile ami laga baba para ami ke kobo, apuni laga grandfather toh etu laga group khan para mari dise. Etu ami ke kobo. Etu laga history toh sob jaga te etu pass kuri dia nimite etia tak bi enaka words conflict hua laga moikhan etu dikhise. Kile mane etu time te thousands of Nagas youth, thousands of Nagas nijor laga hat te morise. Aru etu khele time te kon laga group para kon laga group ke marise, etu tu sob jani kena ahise. Etu para tai laga baba ama khan etu laga history toh, apun laga grandfather, apun laga baba toh etu khan para mari dise. Etu pass kuri dia nimite etia tak bi etu laga Tangkhul Nagas aru Nagas of Nagaland toh mon milibo napare ne words te he bishi conflict hua laga etu dikhise. Kile etu ulaise? Ekta Th Muivah toh hoile toh ekta NSCN laga group leader hoise. Aru tai toh Tangkhul manu ase. Tate nimite he etu issue ula laga. Etia tak bi etu chuli kena ja laga moikhan etu dikhibo parise. Tangkhul sob manu bia laga nohoi. Nagas of Nagaland sob manu bia laga nohoi. Tangkhul khan bi sob bhal ase kobo napare. Nagas of Nagaland bi sob bhal ase kobo napare. Bhal bia sob mix kuri kena moikhan eki logote thake. Moi laga bhabana te ki laga kote laga manu hoile bi bhal ase, bia ase, etu kobo napare. Hoile bi ekta group leader, ekta manu laga leader kuri kena ekta organization te thaka time te tai galti kam kurise hoile sob tribe, sob tribe manu bhugtan khai. Kon ekta group te thaki kena bhal kam kuribo, sob manu etu khan laga tribe khan ke praise kure, eneka ase. Etu nimite etu Th Muivah laga past tai ki kuri kena ahise, sob jani ase, nakoi ase. Tai kineka kuri kena kam kuri kena ahise. Sob manu bi etu baba ama khan history toh, story toh pass kuri kena tai laga bacha bacha khan ke di kena ase. Etu nimite etu jani kena etia tak bi mon etu bukhibo napare kena sob tribe ke Tangkhul manu khan ke blame kuri kena etia tak bi ja laga etu dikhise. Apuni khan etu hunile kunba toh bia pabo pare. Hoile bi Naga manu etia ki toh ase, hosa ase, kintu kon toh ki ase, etia moikhan etu khuli kena kobo lagi ja laga time hoise naki? Moi etu bhabise. Moi bishi bhag enaka khulasa, true history manu kobo napare laga etu khan bi moi bishi koi kena ahise. Hosa toh ki ase etu dekhai dibole. Aru moi Naga manu laga political issue tu kote para shuru kurise, kon tu hobo lage, Naga manu kon te monjur ase, moi enaka koi kena ahi thake. Bishi jaga te moi problem alag alag bi face kure, bia bia kotha manu laga bi khai, hoile bi etu hosa fight kure toh bishi dukh pai. Hoile bi ekdin nahole ekdin toh jitibo, moi etu bhabana thaki kena etia tak bi moi etu koi kena jai ase. Bishi Naga manu leaders khan etia tak bi hosa toh ki ase lokai kena ase. nijor la mon te he bandi kene ulabole napari kene thaki ase. Hoile bi ulai dibole time hoise etia. Enaka bandi thakile apuni laga generation to khotom hi ho jabo. Etu nimite etu hosa to ki ase? Naga manu laga fight to etu ase, jani ase, hoile bi na ulai. Nijor laga self interest, nijor laga interest bisari kene etu na ulai kene etia tak bi etu jai ase. Enaka thakise hoile apuni laga generation etu to bia hoi jabo. Naga manu laga political issue etu solve nakura tak to Naga manu to aste aste enaka hi giri kena jabo. Ketia solve kuribo? Hoi, olop sal to dukh pabole ase, etu to jania kotha ase. Hoile apuni laga bacha bacha khan to bishi uthibo. Dusra independent country khan sabi, kinaka etia thaki ase, etu khan nishina apuni laga bacha bacha khan to manu nishina tai khan bi uthibo paribo. Hoile bi bishi leaders khan to hoile to future nimite, generation nimite bhabana nakore. Etia khabo nimite, etia laga family khabo nimite etu bhabana kuri kene, kam kuri kene ahi ase. Hoile bi ek din nahole ek din apuni enakai kuri kene jaise hoile apuni curse khabo. Moi etu hosa koi ase. Apuni laga life te apuni laga bacha logote curse nadibo na ki Isor to? Hoile bi apuni laga generation te curse dibo. Aru kon manu hosa para khara kuri kena ase, etia dukh pale bi, etia laga khai kena jai kena hosa logote khara kuri kena ase. Apuni laga time te tu bhal para nathakibo pare. Hoile bi apuni laga generation te ji hoile bi Isor tu blessing dibo. Etu nimite Naga manu khan ki laga group te thakibi, ebar bhabi sabi. Etu apuni laga lokai na thaka, kiman deri lokai na thakibo? Apuni bi khuli dibi na. Ekta manu hosa para etu khuli dise hoile, nation pura etu hilai dibo pare. Etu jani ase. Etu para apuni laga mon te ki bhabana thakise, ki lokai na thakise, etu ulai na public manu ke dekhai dibi, Naga manu ke dekhai dibi. Etu tate he Naga manu ke choose kuribole dibi. Hoina moi aji etu ekta koi ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, nijor laga kotha etu tu ketia bi kobole sorom nakhabi, ketia bi kobole napahoribi koi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland.